frou, hei kënnen eise Bäitrag ze leeschten an op d'Sécherheetssituatioun an eise Gemengen anzegoen. Mir hunn héieren, datt bis elo d'Regierungsvertrieder, déi Parteien, déi dat hei, déi d'Regierung droen, haaptsächlech berouegend wollten optrieden. Dat ass normal, dat kann ee verstoen. Mee ech mengen, mir mussen d'Realitéit am Land awer kloer am A behalen, och wann am Abléck d'Statistike schéngen drop hinzeweisen, datt déi eng oder aner Kategorie vu Verbrieche, vun Delikter ofhëlt, sou bleift et awer, datt et der ze vill sinn, datt et ëmmer erëm zu Gewalt géint Persoune kënnt, besonnesch an der Stad, op der Gare, zu Ettelbréck, zu Esch, datt et ëmmer erëm zu Abréch kënnt oder Abréchserien. An dat ass eng Situatioun, mat därf mer eis net offannen, net däerfe berouegen, mee mir musse konsequent dergéint optrieden. Et ass net eis Aufgab hei, eng Situatioun wëllen ze dramatiséieren oder se wëlle politesch einfach auszebeuten, mee et ass eng gemeinsam Aufgab vun eis alleguer, fir ze kucken, dat Land, dat d'Leit hei am Land kënnen sécher liewen. An dat muss mer kucken, fir dat och ze realiséieren. Et ass eng zweet Saach derbäi, déi haut nach net ugeschwat ginn ass. Net nëmmen, dat mer musse kucken, fir d'Verbriechen objektiv ze kucken, mee mir mussen och derfir suergen, dat d'Informatioun iwwert d'Verbrieche wierklech och objektiv an éierlech gemaach gëtt. Well et ass och ganz schlëmm fir d'Sécherheetsgefill vun de Leit, wa se dat Gefill hunn, dat weder d'Autoritéiten, weder d'Regierung nach d'Medien wëllen de Problem a senger Ganzheet uschwätzen aus iergendwelleche politeschen Iwwerleeungen oder aus Iwwerleeunge vun enger falsch verstanener politescher Korrektheet. Wann d'Leit dat Gefill hunn, datt se net méi gewuer ginn, wéi d'Situatioun wierklech ass, dréit dat derzou bäi an e Mësstrauen an d'Autoritéiten an och den een oder anere Reflex, dee mer net wëllen. Et ass also wichteg, datt mer do zrëckginn an eng Situatioun, fir de Leit wierklech kloer ze soen, wéi d'Sécherheet hei ass, fir d'Täterbeschreiwunge kloer objektiv ze maachen. Nëmme esou kënnen d'Leit erëm e Vertrauen an d'Medien an an d'Autoritéiten zrëckkréien, wat awer haut heiansdo feelt. Fir eis als adr ass ganz kloer, datt mer eis Bekennen zu enger Stäerkung vun der ëffentlecher Sécherheet, datt mer hannert der Police stinn, fir d'ëffentlech Sécherheet ze garantéieren, well mir gesinn an der ëffentlecher Sécherheet, wéi och den Här Hahn et scho gesot huet, eng Käraufgab vum Stat, eppes wou d'Effikassitéit am Déngscht vum Bierger, vun de staatlechen Autoritéite kann direkt gemooss ginn a wat dowéinst och muss gutt gemaach sinn. Déi Policereform, déi den Här Minister Schneider eis hei presentéiert an déi am Abléck diskutéiert gëtt, déi geet a verschiddene Punkten nach net wäit genuch. Och mir si fir de Platzverweis, wéi csv an anscheinend och DP. Mir wäerten och dofir deen Text, deen csv eis hei proposéiert huet, an deem Sënn ënnerstëtzen. Et ass wichteg, dat bei der Police administrative d'Police genuch Kompetenzen huet, och am Vergläich mam Ausland, bei de Fouillen, bei de Contrôles d'identité, ouni dat do laangwiereg Prozeduren iwwert de Minister oder de Generaldirekter vun der Police musse sinn, an dat, wa bei der Police administrative esou Moossname geholl ginn, dat och Sanktiounen dermat verbonne sinn, wa Persounen probéieren, sech ze opposéieren. Och d'Rebellioun géint d'Police kann net higeholl ginn. Mee wéi laang nach, Dir Häre Ministere, wéi laang nach Brauche mir Gedold hei am Land, bis mer de Problem vun der Mendicitéit hei endlech geléist kréien? Et ass dach eppes, net nëmmen dat Leit gedirängelt ginn, dat se a Situatioune kommen, wou se ugeschwat ginn, wou jidderee sech onwuel fillt, mee et ass dach eng reell existéierend Situatioun vun Ausbeutung, vu kollektiver Ausbeutung vu Mënschen, mat där mer hei confrontéiert sinn. Loosse mer eis dach näischt virmaachen. A wéi ass et méiglech, dat no all deene Jore wou et och heibannen ëmmer erëm vu verschiddene politesche Parteie Kritik dorunner gëtt, dat nach ëmmer keng Moossname geholl gi sinn, déi där Saach kënnen effikass en Enn setzen? Et ass net an all Stad an Europa, wou et déi Situatioun do gëtt. A ville Stied an Osteuropa gëtt et net toleréiert, a mat Recht net. Et ass organiséiert Ausbeutung vu Mënschen. Et sinn zum Deel mafiös Strukturen do derhannert. A mir wësse jo, wou se sëtzen, wéi déi Leit iwwert d'Grenz kommen. An awer ass hei eng Inaktioun vun der Regierung, déi praktesch komplizenhaft derzou bäidréit, dat déi Situatioun sech net endlech ophéiert. Et ass e Mëssbrauch vun der Beweegungsfräiheet, well d'Ofschafung vun de Bannegrenzen an déi Méiglechkeet, fräi an Europa ze reesen, ass net gemaach ginn, fir et organiséierte Banden ze erlaben, sech an anere Länner nidderzeloossen, do Leit vun enger bestëmmter Ethnie auszebeuten, fir zu mafiöse Strukture bäizedroen. Et ass en Zoustand, deen net akzeptéiert gi kann. Weder fir déi Leit hei am Land, fir d'Geschäftsleit, wou geklaut gëtt, fir déi Leit, déi op de Stroosse gedirängelt an heiansdo souguer gestouss ginn, ouni wëllen ze dramatiséieren, mee och fir déi Leit selwer, déi do betraff sinn an hir Deeg op der Strooss an der Keelt verbréngen, fir fir aner Leit missen do Suen ze sammelen. Mir wäerten op jidde Fall als adr alles maachen, fir géint déi do Zort vu Kriminalitéit, net d'Heesche selwer, mee d'Ausbeutung dovunner, virzegoen. A mir wäerten d'Regierung ënnerstëtzen, wa se endlech de Courage huet, fir dogéint virzegoen. Och déi grenziwwerschreidend Kriminalitéit ass eng Konsequenz vun der Ofschafung vun de Bannegrenzen, d'Madame Dall'Agnol hat dorobber schonn higewisen. En Deel vum Lëtzebuerger Drogenhandel ass direkt hannert der Grenz. Droge ginn op Lëtzebuerg bruecht, zum Deel an einfache Bustransporter, wat fréier alles op der Grenz kontrolléiert ginn ass. Dat ass elo net méi de Fall. Mir bekennen eis och zu oppene Grenzen. Ech mengen, wéi e Lëtzebuerger wéilt erëm zu deem System vu fréier zréckkommen? Awer mir hätte gär limitéiert, cibléiert Grenzkontrollen, well mir soen, oppe Grenze jo, mee fir déi éierlech Leit. A fir déi aner muss et awer kloer sinn, datt eng Grenz net einfach e Stréch um Pabeier ass, mee och fir si nach kann eng Gefor duerstellen a fir d'Leit hei am Land eng Barrière vun der Sécherheet géintiwwer Geforen, déi vun anere Plaze kommen. Am Drogenhandel hu mer hei vun der Säit vun der vun der grénger Partei, mengen ech, komesch Aussoen héieren. Eng Damm aus Indie steet an der Stroossbuerger Strooss a fillt sech net bedrot, wa se eng hallef Stonn virun hirem Hotel steet. Dat ass gutt, dat ass sécher gutt. Mee déi Konklusioun, déi déi Gréng dorauser zéien, si gesäit den Drogenhandel, fillt sech selwer net bedrot, mee den Drogenhandel heescht, eis Jugend an aner Konsumente gi futti gemaach, ginn ausgebeut. Dat ass eng kloer Onsécherheetssituatioun an e perséinlecht Drama fir déi Leit, déi dervu betraff sinn. Et ass net esou, dat den Drogenhandel, wann e grad net gewalttäteg ass, och dat gëtt et, mee dat een dat kann no, dat een deem kann nokucken, dat kann een op jidde Fall net. An da stelle mer eis och d'Fro, an den Zeitunge steet, dat si Leit aus Nigeria, aus Guinea-Bissau, Nordafrikaner, steet an den Zeitungsartikelen. Da froen ech awer d'Vertrieder vun der Regierung, Wéi en Openthaltsstatut hunn déi Leit dann do? Dat sinn Leit aus Drëttstaaten, si hu jo keng Autorisation de commerce fir Drogenhandel, si hu keng weider de Sege vun der Regierung, net offiziell. Wéi ass dat méiglech? Ënner wéi engem Statut sinn déi Leit hei am Land? Firwat gëtt net direkt agegraff? Firwat kënne se net direkt ausgewise gi bei esou Situatiounen? Firwat muss mer dat do iwwerhaapt erdroen? Et ass eng Fro, do géing ech wierklech d'Regierung bieden, eis emol ze soen, wann do legal Lacunne sinn beim Openthaltsrecht, wéi se dann envisagéiert, dat doen ofzeschafen. Wéi ass et mat deenen déboutéierten Demandeurs de protection internationale? D'adr ass sécher net déi Partei, déi wëll do iergendwéi eppes dramatiséieren, ganz sécher net. Mee mir hunn ëmmer méi Leit hei am Land, an ech hunn och eng Question parlementaire zu deem Sujet gestallt, déi déboutéiert sinn, déi awer d'Land net verloossen, déi net vläicht net kënnen direkt d'Land verloossen oder och vläicht aus medezinesche Grënn et net kënnen. Mee d'Zuel wiisst a mir hunn de Problem, datt mer Am Ausland, op jidde Fall hei, souwäit ech weess, woren dat just ganz, ganz wéineg Situatiounen, och Iwwergrëff haten, och Iwwergrëff vu sexueller Belästegung an aner Situatiounen, déi mir hei am Land net wëllen. An ech mengen, Dir wëllt se och net. Ech mengen, och dat ass Konsens. Dofir d'Fro, Wat gëtt gemaach bei Leit, déi déboutéiert sinn, déi hei am Land sinn, oder bei anere Persounen, wou awer Wéinstens aus den Erfahrungen am Ausland kann e gewësse Bedrohungspotenzial gesi ginn. Mir wëssen ausserdeem, dat bei deene Leit oder bei den Demandeurs de protection internationale allgemeng eenzel Persoune sinn, déi och eng Gefor fir déi öffentlech Sécherheet sinn. Wat gëtt gemaach, fir deene Geforesituatiounen effikass entgéintzetrieden? Mir haten Situatiounen hei am Land, wou nëmmen 8 Prozent vun deene Leit, déi iwwer d'Grenz komm sinn, erfaasst gi sinn am Joer 2015 bei de Gemengen. Natierlech muss präventiv geschafft ginn, do si mir absolut d'accord, Jugendaarbecht an baulech Moossnamen, dovun ass nach net geschwat ginn, Eskorte vu Kanner, alles dat ass ganz richteg. Ech gesinn, datt meng Zäit lues a lues hei ofleeft, dofir wëll ech mech just nach op een oder zwee Punkte konzentréieren. Mir brauche Gesetzer och am Drogeberäich. déi net eng Beschafungskriminalitéit favoriséieren. D'adr wor ëmmer op, fir d'Drogepolitik ze iwwerpréiwen, och mat Ersatzdrogen, mat Plazen, wou déi Leit kënnen higoen, awer fir d'Kriminalitéit, fir de Leit selwer ze hëllefen an déi Kriminalitéit ronderëm d'Drogesituatioun ze bekämpfen. Dat ass eppes anescht, wéi verschidde Parteien et hei fuerderen, wéi d'Drogen ze legaliséieren. Doranner gesi mer ganz grouss Geforen. Wat déi Agents communaux ugeet, Här President, an domadder halen ech op, si mer och der Meenung, datt et net kann zu Kompetenzproblemer kommen tëschent Police an Agents communaux. An och wa mer den Agents communaux da vun hinnen erwaarden, datt se e Bäitrag zur öffentlecher Sécherheet leeschten, kann dat net am Beräich vun der Burka sinn. Ech hu elo d'Zäit net méi, fir dorobber anzegoen, mee do hätte mer gär en nationaalt Gesetz an eng kloer Kompetenz vun der Police.